Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-akini bedd mi ara d-nexdem, surfut-aɣ kan cya, sya niqal heggaɣ-awen-id yiwet tedwilt n waḥed 13 dqayeq i d-heggaɣ, meɛna le son yekkupi, axaṭer ur rriɣ ara ddehn-iw, xas selleɣ-as l'oreillette, meɛna l'enregistrement ur d-yeḍra ara. Donc, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen tagnit-agi anda ad d-nawi kra isallen n wass-akini di tilɣuɣa akked wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-teslem d acu isallen i d-nḥawec ass-akini. Tilɣuɣa akked Di lmezwir ihi, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akkagi ɣer srid akini, ɣer le direct, xas akken acḥal ayakini ur nexdim ara le direct, nesɛa ssebba ɣef waya, mačči kul ḥaǧa ad t-id-nini, mais ṭṭfen-aɣ kra iɣeblan, ur nezmir ara ad d-nexdem le direct. Ass-akin neqqel-d s lferḥ d ameqqran, xas yeɛni ur bniɣ ara ad xedmeɣ en direct, akken d-yeḍra le problème technique-agi, nniɣ-as maɛlic, c'est l'occasion, balak ad neqqim yid-wen. Tura, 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 neɣ yekteb ad neqqim en direct yid-wen. Maɛlic, s lferḥ d ameqqran. Ad d-nebdu tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. N wass-akini llant-d temliliyin, llant-d azal n rebɛa temliliyin, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. La Ligue 1, deg wass-is wis 17, la 17e journée, anda Lmuludya n Lezzayer akked CRB di taggara mfaraqent s yiwen yiswi ɣer wayeḍ, un derby algérois i yesɛan azal meqqren ɣer i snat trebbuyaɛ-akini, meɛna mfaraqent yiwen yiswi ɣer wayeḍ. D Lmuludya n Lezzayer i d-yewwi iswi amezwaru, umbeɛd CRB tigalizi-d. Di tama n Lemdeyya, Lemdeyya ula d nettat niqal texṣer deg wannar-is, di taggara tigalizi-d yiwen yiswi ɣer wayeḍ akked l'USM Belɛebbas. La JS Saoura terbeḥ deg wannar-is, yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Lwidad Tlemsan. Ma d Qsenṭina, CSC tekkarṭuni akken qqaren, tesbubb-as tacekkart deg yiswiyen i l'RC Relizane, donc 5 yiswiyen ɣer 2, niqal 5 ar ulac, umbeɛd 5 ar 1, umbeɛd 5 ɣer 2. Voilà amek i tfuk temlilit. Mazal timliliyin ad d-ilint azekka, n wass n ssebt 13 meɣres, ad d-ilint merra ɣef 3 n tmeddit, waqila i tikkelt tamezwarut i d-qqlen akka les mêmes horaires, axaṭer tura ar zdat, il faut, ilaq ad ilin les mêmes horaires, axaṭer ma ulac diɣenni ad d-bdun leḥsabat gar trebbuyaɛ, anwi irebḥen, ma ulac ad tt-iwqeɛ lbiɛ u ccra akken teẓram. Donc, azekka l'USMA ad d-terzu ɣur-s Cclef, NC Magra ad d-terzu ɣur-s Skikda, Muludya Wehran ad d-terzu ɣur-s Burǧ Buɛrariǧ, Nnehd ad d-terzu ɣur-s Lparadu, Ɛin Mlila ad d-terzu ɣur-s l'US Biskra. Ma d Sṭif, normalement, tiyi ad terzu la JSK ɣur-s, meɛna, akken teẓram, Sṭif teṭleb bac ad wexxren timlilit-akini, i lweqt ideg la JSK tebɣa ad turar, meɛna Sṭif teṭleb, U tqubel-itt-id la Ligue de football professionnel, ɛla xaṭer tetturar am nettat am la JSK lḥaqiqa, tetturar timliliyin n teqbuct n la CAF. Donc, voilà, d aya i d ssebba i fi tettwawexxer temlilit akini gar la JSK akked Sṭif. Ad d-nini kan le classement provisoire, xaṭer mazal ad ilint temliliyin azekka, u mazal diɣenni llant temliliyin yettwawexxren, mačči d yiwet, mačči snat. CRB tesɛa waḥed n xemsa neɣ rebɛa, JSK tesɛa waḥed n rebɛa diɣenni neɣ tlata, Lmuludya tesɛa diɣenni. Ad nwali le classement provisoire ass-akini, ass-akini la JS Saoura i yulin ɣer wemkan amenzu, akka d-tettwalim, 32 tneqqiḍin, tetbeɛ-itt-id Sṭif s 30 tneqqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit ur tetturar ara, neɣ snat temliliyin ur tent-turar ara. Saoura tesɛa timlilit ur tetturar, snat temliliyin, yiwet neɣ snat, 17, voilà. La JS Saoura txuṣṣ ula d nettat snat, ma d Sṭif tlata temliliyin ur turar ara. Lmuludya n Wehran attan deg umkan wis tlata s 30 tneqqiḍin, tesɛa yiwet temlilit en retard. Lemdeyya 29 tneqqiḍin, turar akk timliliyin-ines. La JSK tesɛa 27 tneqqiḍin, meɛna xuṣṣent-tt tlata temliliyin. Ttwalim amek le classement, imi ara twaliḍ akk, CRB attan deg umkan wis tmanya s 22 tneqqiḍin, d acu tesɛa, ḥseb tura xemsa temliliyin en retard, rnu-yas Lmuludya n Lezzayer, ula d nettat tesɛa 20 tneqqiḍin, meɛna tesɛa rebɛa temliliyin en retard. Voilà, mi ara txeẓreḍ akkit akkagi, donc tout est provisoire di le classement akini. C'est tout est provisoire, u mazal ur d-iban ara mliḥ le vrai classement, ayma fukent temliliyin akken yettwawexxren. Akken teẓram, donc ad tkemmel tilɣuɣa ɣer zdat. La JSK, akka tettwalim timliliyin mazal ur tent-turar ara, nettat akked Qsenṭina i d-yuɣalen s teǧhed, terbeḥ 5 yiswiyen ɣer 2 ass-akini. Ad turar d Relizane, Relizane i ixesren 5 yiswiyen ɣer 2 zdat Qsenṭina. Ad turar d Sṭif, i d wa nettat ad ruḥent la Coupe de la CAF. Ad turar d Belɛebbas, Belɛebbas niqal ass-akini i d-yewwin agemmuḍ lɛali di Lemdeyya, normalement. U mazal-as Paradou, ad d-terzu ɣur-s Paradou ɣer dakini, ɣer Tizi Wezzu. Donc, d wigi les matchs i d-mazal pour la JSK. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi kra isallen nniḍen. Ayen i d-yerran lwelha ass-akini deg waddal, ladɣa addal n ddabex uḍar, u diɣenni ayen d-yerran lwelha di la JSK, les réseaux sociaux, aṭas n wawal i d-yellan ass-akini, mbeɛd kan imi d-yettwasteqsa Mass Crif Mellal di ṛṛadyu tis snat, di Magazine Foot, Magazine Foot, d-nniɣ Magazine Foot, d yiwet n tedwilt icebḥen, lɛali, i d-yettilin kul ass n lǧemɛa ɣef 10 arma d 11. Donc, yewwi-d awal ɣef aṭas n temsal, umbeɛd ifuk kan awal, bdan les commentaires, qwan les commentaires, kul yiwen amek i ten-ifhem. Nekni, bac ad wen-id-iniɣ, ur sliɣ ara d acu i d-yenna, sliɣ kan les comptes rendus, kul yiwen amek i ten-id-yefka, wa yefka-ten-id di lfayda n Crif Mellal, wiyiḍ fkan-ten-id d contre-is, wten-d deg-s, kul yiwen amek i yexdem l'interprétation ɣef wayen i d-yewwi, ladɣa aserreḥ n yimyuraren, ma d-yili neɣ xaṭi, amek ara d-yili, wid imyuraren, surtout i d-iwweḍ lḥedd leɛqud-nsen, donc est-ce que ad sen-iserreḥ, est-ce que ad ten-yeṭṭef, amek ara d-yili? Donc kul yiwen amek i tt-ifhem, awal i d-yenna, akken i t-id-fehmeɣ. Ma tfehmem-tt akken i t-fehmeɣ. Nekk akken ur s-sliɣ ara, malheureusement, l'émission-nni tesɛa les podcasts, mais ayen at l'enregistrement n tedwilt n wass-akini, ur t-nufi ara di le site internet n la radio Chaîne 2, donc la page la Chaîne 2. Nufa l'émission, nufa des podcasts, neɣ les enregistrements, les émissions iɛeddan, mais tin n wass-akini mazal ur t-id-ssufɣen ara. Balak ad t-id-ssufɣen si ar azekka neɣ wayeḍ. Akken ur s-nsel ara, nenna-yas axir ur d-nettawi ara plus de commentaires. Donc ass-akini lwelha tuɣal ɣef wayakini i heddren akkit di les réseaux sociaux, les pages favorables neɣ défavorables, kul yiwen amek i tt-yefhem, kul yiwen amek i yeqqar, kul yiwen amek i s-yefka diɣenni udem. U diɣenni d ussan-agi akken teẓram diɣenni, yella-d wawal ɣef l'Assemblée Générale des Actionnaires, ad yili soit convoqué sɣur aselway n CSA, Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, d ayen i d-yeffɣen di tɣamsa ussan-akini iɛeddan. Yella lehdur diɣenni fell-as, ma d-ili neɣ ur d-tili ara l'Assemblée Générale akini, anda kul yiwen amek i yefhem timsal-agi diɣenni. Donc, mazal ar tura, xas, yeɛni nwala tarbaɛt n la JSK tettaẓ ar zdat, trebbeḥ, twalam, terbeḥ timlilit-ines akked Coton Sport 1-0 dakini, grâce à un but n Suyad, Suyad un défenseur neɣ amḥaddi i yeqqlen d amenṭag, akken d-yenna Majid, umbeɛd ad teslem la vidéo, yefka-d un parcours n Suyad, yeqqel d amenṭag, c'est un attaquant, yettawi-d les buts. Voilà, am netta, am llan wiyiḍ diɣenni, donc ad nawi, Majid ihegga-aɣ-id un portrait, neɣ un portrait sur, ɣef Suyad, ad t-id-twalim mbeɛd. Donc voilà, d waki i d-yellan akkit ass-akini, mačči ass-a d yiḍelli, d acu i yukipin akkit la scène akini footballistique, surtout ɣur-neɣ, ɣer dakini, di ayen yeɛnan la JSK, d wakini, d timsal akini. Bien sûr, llan iɣeblan diɣenni, comme CRB, attan diɣenni, yella yekker-d uɣbel, ad yili waqila yella lxilaf gar yiwen imḍebber n CRB, Mass Qurici akked Franck Dumas, anda imahat Mass Qurici yeṭleb bac ad yedémissionner, ur neẓri ara, ula d nutni sɛun iɣeblan, ula d tirebbuyaɛ nniḍen sɛant iɣeblan, il faut, ilaq ad nefhem timsal akkagi. Voilà, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi kra isallen nniḍen. Mazal, bien sûr, ad d-nuɣal ɣer kra n tlufa ar zdat akini, surtout di temlilit ara nexdem, neɣ l'émission tadwilt ara nexdem ass n lḥedd, nekkini akked umeddakel-iw Racid Ḥamutan, ad d-nawi surtout ɣef yiwen communiqué akken n ministère de la Jeunesse et des Sports, aɣlif ilemẓiyen d waddal, anda i d-ixebber tirebbuyaɛ akken ma llant, tid ara d-yekkin di les compétitions africaines, belli wid i yettruḥun ɣer les matchs à l'extérieur, i tteddun l'avion-wat i d-tettak ddewla neɣ i d-tettak ttesriḥ, ilaq ad ilin, yefka-d lḥedd, mačči wi iɛeddan ad yeddu, menwala ad yeddu, akken s-yenna winna. Donc, Ilaq ad yili, c'est pas pour faire plaisir. Ad ruḥen en compétition, c'est pas ma tella l'avion akka, sekcem kan, tawiḍ, avec des frais de mission, akked wayen nniḍen, bla ccek, ad d-nawi fell-as di tedwilt, ad d-nawi diɣenni ɣef aṭas n leḥwayeǧ, ad d-nawi ɣef l'élection du président de la CAF ass-akini, d yiwen n l'Afrique du Sud, Patrice Motsepe, d netta i d-xeyyren, donc yuɣal président de la CAF, u iɛeyyen xemsa yemɛawnen neɣ vice-président, yiwen n Sénégal, wayeḍ la Mauritanie, donc amezwaru n Sénégal, sin ɣer-s le deuxième vice-président la Mauritanie, umbeɛd n Djibouti, umbeɛd d Amerruki, umbeɛd c'est un Nigérian. Ma d Lezzayer, ur tt-id-iṣaḥ wara, ur tt-id-iṣaḥ wara, mačči kan ur tt-id-iṣaḥ wara akka di la CAF. Ula d Xayreddin Zetchi, le président de la FAF, iḍemɛen ad ikcem di le conseil de la FIFA. Di taggara, ijbed iman-is imi iwala kullec yefra, akken qqaren, yefra ssuq, tefra rreḥba, akken qqaren. Donc, yejbed iman-is, c'est dommage pour l'Algérie. Akkagi tura ur tesɛi ara amkan anda tesɛa awal bac ad tdafaɛ ɣef la jeunesse-ines, ɣef les sportifs-ines, ɣef les équipes-ines. C'est dommage, ayen akka ur neẓra ara. Kul yiwen amek ara t-id-yini, mačči d nekkni ara ijujin les sportifs, d nutni yettwalin timsal, d nutni ara d-ihedren, ad d-inin d acu yessawḍen ɣer wayakini. Voilà, d wikini kan i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ, ad nefteḥ micro ouvert, ma yella wabɛaḍ yebɣa ad d-yawi awal, surtout ɣef ass-akini, ɣef la journée-akini, la 17e journée, d acu i twalam deg-s, surtout le derby-nni gar CRB akked Lmuludya n Lezzayer, ma twalam-t, ma tebɣam ad d-tawim awal fell-as. Ihi akka, le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma yella wi bɣan ad d-yawi awal, aql-aɣ yid-wen, qqimet ur nettɛeṭṭil ara, axaṭer nniɣ-awen ur bniɣ ara même pas bac ad xedmeɣ le direct akini, nebɣa kan ad d-nxebber sur l'actualité générale, d acu i d-yellan ussan akini. Mazal ad nuɣal surtout ass lḥedd, ḥadret ad tettum ass lḥedd ɣef 7 tmeddit, ɣef 7 tmeddit, xas izmer lḥal ad d-yili un petit retard akka neɣ ɣef 7 i nettafaq nekk d Racid, Racid Ḥamutan, bac ad d-tili temlilit. Donc, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-teqqim yid-neɣ, voilà. Ass lḥedd ɣef 7 tmeddit, ad d-nawi ɣef aṭas n temsal. Bla ccek, Racid ad d-yawi des informations de bonne source, ama iɣeblan n la JSK, neɣ iɣeblan n trebbuyaɛ nniḍen, la CAF, la FAF, et cetera. Voilà, icba-d Rebbi, ulac wi d-isawlen, ya, ur ẓriɣ ḥaca ma ileḥḥu ara diɣenni, yeḍra-yaɣ-id un petit problème technique, donc, voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, azekka neɣ ass lḥedd, Ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ǧǧut-iyi kan ad d-ssaliɣ le générique. Voilà. Akkagi ihi, surfut-aɣ, newwi-d l'essentiel ass-akini, ad nuɣal di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.